Так, Мошкъа-Юрта бола моттиг. Ӏаццах тухаш. Берий самукъадоаккхаш. Иштта болх. Фарсиев Халид. До конца аузы. Я, цыганку дигим зер. Молодец, дигим зер. Фарсиев Расул, Эсиев Амурхан. Алихан. Фарсиев Расул, Эсиев Амурхан. Фарсиев, Эсиев, Фарсиев. Мы вообще. Техника безопасности соблюдать, блин, мозги. Амди худур. Алхьамдулиллахь. Муслим, Муслим, хьабел. Михаил, ну, маста, видите, участник. Хамхой был, хамхой. А, вы здесь. Маста участник. Вож хьамдий вай? Да, хьамдас ба. Хьамдалик, да. Хоза бола моттиг я. Я, ши ираз дола беркате вӀашагӀкхетар хилда. Амин, амин. Берий самукъадаккха. Да, да, да. Раьза хилва. Ислам, по-моему, пол хьадаз ма хьабоаз бас мос, бӀаргаш чу зу. Да, я же вам, сон ялар. Ай, долаш ва хьанз, я лаьцар вай. Да, да. Машаллах. Обыз вон вац я хьанз. Хьад ва обыз, но, я. Аслан Хаджи, ассаламу алейкум. Я тебя не заметил, брат. Как ты? Я маленький человек. А? Поэтому не заметил. Готов ты? Да, брат. Ты стрелял из лука? Нет. Машаллах. Сейчас плов закончу, братан. Первое место я сам буду занимать. Иншаллах, иншаллах. Погода малая, хьажал. Погода, да, вот после обеда плов, хоп. А, плов. Варёное мясо, да? После обеда плов, чай мацицики. А, плов, да, чай, чай. Час где-то. А, низкий, да, чай. Видишь, весь балкон. Эзар шера латта болх. Хьайза хӀударю. Ба. Нийса бу. Да, дикинти, е? Ер дуне готта сагото хьовзарах, адамий кӀал моцал борцан цӀовзарах. Вайна кӀорда ма дергдац укх лаьтта даха. Вайна кӀорда ма дергдац ер лаьтта аха. Вайна кӀорда ма дергдац укх лаьтта даха. О. Десятку. Мустафа готовится. Ася, оза хьаде ма долаш. Сабули, сабули, сабули. ДӀахо дов, дӀахо дов. Сара, хьану, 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 сара. Муча хитр. Алло, хитр. Шестёрка. Сара, тяхта, е. Всё, дӀатӀа ещё. Первый, второй. Хияр ма вар. А? Мустафа вар. КӀезига лакха айбе, Мустафа. Хьату бе, хьату. А, кӀезига лакха бес. О, Батир, ва Батир. Из даь-воша царна яхь ца луц. А, даь-воша дӀахьалха ваьлла, таве. Да, да, ца хӀу да. Иса, туве. Иса. Ва Иса. Ва Иса. Иса, хьо гӀо дувц, ве. Вот, вот, я уже ходил я. 8, 8, я. 9, 5. Дика, Батир. Ризван. Сахмале, сахмале, лерч, баде. А, я лерч, баде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Алхьамдулиллах, Даьла къахетам. Иштта кӀезига кегийча наха дика хетар, ана, он нах, кегий нах. Машаллах. Массара, вот барт бе. Я, Даьла салам деш. Амин, амин. ЧӀоагӀа салам ба ер. ЧӀоагӀа салам ба, массанена дог гӀоздаьннад, боккхийча наха дог гӀоздаьннад, зӀамига берий дог гӀоздаьннад, кегийча наха дог гӀоздаьннад. Дала аьттув боаккхалба массанена. Амин, амин. Элчан суннат ма дий ер. Суннат ма дий. Суннат леладеча долда вай. Амин, амин. Мухьаммад-Хьажи, малагӀа моттиг яьккхар Ӏа? А, дайлар наьна вежараш. Наьна вежараш, наьна вежараш дайлар. А, кӀанти. Дала сий долда. Иза. ХӀама дий вайна? Ай, Муса. Иса вац, Муса. Ай, Муса, Муса. А, эс бандор. Наьна вежараш дайлар, я, мохчик. Сукъон бат. Да, ниста. Я замсик ви. Он дилца, эздел дохка да. Эздел дохка да. Машалла, машалла. Марва. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Бывший чемпион. Порядка, да, Следующий раз. Следующий раз, да. Чего, амолик из? Реанимация ли? Ну, травма орса был. Аз фу аргдар, эггара хьалха баркал ала лов сона, е болх дагабийха, е нах вӀашагӀтеха, е вай къаман а, вай дина а, бусалба дина а пайда болаш, эша а эшаш, укх динца болаш, да е болх дагабийха, е болх вайна гучабаьккха, е болх вайна хьалха баьккха, вай тахан вӀашагӀтеха. Укх массаволча сага хьона салоӀаташ, е нах вӀашагӀтехача хана баркал ала лов сона тахан. Баркал, Даьла раьза хилва шоана. Амин, амин. Тахан масса варг хьона дог гӀоздаьнна ва ер, ший варг гӀадваха ва. Укх бусалба динца дувзаденна да е никъ. Особенно хьона е мушрикаш, Ӏадсаьхаш дер болх. Ах вайна хьона тӀехьленна а накъа ба болаш, берашта пайда хургболаш. КӀезига бераш занятие хӀамана дергдолаш. Дукха вайна пайда ба болаш болх ба ер. Даьла раьза хилва тӀаккха, баркал хилва тӀаккха. Дала сий долда тӀаккха. Занявший второе место на турнире по стрельбе из лука Тангиев Мухаммад Амирович. Муса Генка, Муса Генка, да, да, да. Муса Генка, да, да. Объявляет занявший третье место по турнире по стрельбе из лука Тангиев Мухаммад Исаевич. Исаевич. Так, класс дети. Занявший третье место Тимурзиев Муслим Хусенович. Хусенович, Хусенович, Тимурзиев. Так, занявший второе место, класс дети, Тангиев Магомед Багаудинович. ХьатӀаэшка дул, хьалкӀез дӀатӀаэшка ву. Дала дукха доагӀа шо. И занявший первое место Парчиев Ибрагим Умарович. ДӀатоха тӀоараш. Занявший первое место. Вот. Класс новичок Парсиев Мустафа Хусенович. Хе, бейт мала. Даь-воша. Эзар шера латталба болх. Работай пока. Занявший второе место, класс новичок плюс, Марсиев Батыр Магомедович. Машалла, машалла. Тешал, ахча дале Батыра. Тешал, Батыра, тешал дале. Занявший третье место, класс новичок Баркихой Андрей Исаевич. Да, да. Машалла, машалла. Ай? А, телевизор вахе.